Ini puputan. Ayam ya bebas. Oh, putih. Rotan ayam, mana rotan ayam? Rotan, rotan. Bang Soleh. Manah yang jangan dibuka diri. Aduh, puh kasih. Apa sampun sira canggihan? Anungil merkarang paraya. Ayam ya bebas. Oh, putih. Kalau ayam, mana ngerasa ayam mungkin. Mantan, mantan. Bang, boleh. Apan sira Hyang Siwa linggih marikanang madyaning linak. Hyang Sada Siwa linggih marikanang madyaning linak. Hyang Parama Siwa linggih marikanang tungtuning linak. Angadeg di kanang dasa bayu. Agung maksa mawaksa. Ayu Canda, Ayu Candi, Ayu Wawan, Ayu Antara, Sang Hyang Candi Sakti, Sang Hyang Raja Panembahan, Sang Hyang Astiti Bakti Rangga. Pada rewak surut rewak sayang. Ayo, apa kita manusia? Sasananing babai jin setan. Bergala bergali, kalika kaliku. Yaksa yaksi dengan sebelah kumanda. Ada tinebah lawaning lem. Sira yang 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 Dewi Durga. Om Yang Bapa Atasa. Yang Ibu Pertiwi. Yosua. Yosep Rejananku. Ngadakaken dasa aksara. Dasa aksara Yosep. Ngadakaken panca aksara. Panca aksara urip ing kanan. Tri aksara ring awak sira daya. Tri aksara urip ing kanan, dwi aksara. Om Angah. Dwi aksara ngadakaken Ongkara ngadeg. Alinggih marikanang Siwa dwaraning. Ayo, apa kita manusia? Dewata Nawasanga. Ada tinebah lawan sira Batari Dewa. Ampun. Masih kering dulu. Ada memaksa lewat saya. Wah, waduh, catur lokapala, pada ngomong jiwa pramananing mula. Batari nang repisanan datangku. Ereng repisanan kananku. Baruna repisanan irungku. Rahma kalantaka repisanan cangkangku. Jangkung. Jangkep kita. Ada ruwaksa. Ada nang ngawak serang. Aku Martanda Utara. Aton lihat maju catur. Atataya manusa jatuh cakra pada. Jeneng sira. Marikanan Batara Wisnu. Aku marikanang Purwa Désa. Aton ya aku. Suéter kali. Lemah sira marikanang Batara Iswara. Atataya manakala sejati lu gaji lagi. senjatané banci. Lemah sira Batara Brahma. Tumuju. Aku malih galang wastu di sini. Aduh, ya ketupat pitu. Akat ayu alus natana naga pasah. Kinema aku ular. Ing sesar Maha Dewa. Adon yang ketupat catur. Adat ayu anu senjata mecah pita. Lemah pengunan. Ing Batara Wisnu Manata. Ada niat atupa. Putus. Ini mah kita yang Batara Siwa. Orang mancung arna wananta. Agia! Oton anak kena. Sira kawisesa. Apan sira? Aja durga. Ada ngomong jua pramana ni guru. Si Durga marikanang purwa. Adari Durga marikanang daksina. Sukri Durga marikanang pascima. Raji Durga marikanang utara. Dewi Durga Dewi marikanang akasa. Sapta Penala. Murub nunggal ring madya ngadakaken Hyang Hyanging Batari Durga. Aduh! Sira Hyang Hyanging Batari Durga napak maring jagat pada. Caraku. Inggih lugrayang titiang matur. Ring Ratu Ida dané kerawan titiang sareng sami. Sané badé bos-bos titiang nunas. Sareng sami miragi napi sané dados bebaosan Ida Betari. Apa bebaosan sami. Mangda ledang miragi mirengang sareng sami. Inggih matur suksma. Sekar Kumala Sabo. Singgih Betari. Inggih Ratu, Ratu. Hyang Hyang Betari. Pangataman titiang ring jeng Palungguh Cokor I Ratu. Ledang, Ratu, ledang. Mapica pakedél ring para panjak-panjak sami. Mangda panjak-panjak drué sida, Ratu, sida ngamargiang swadarma. Manut kadi napi sané kamargiang serahina asapunika, Ratu. Oh. Déwa Sri Hyang Betari Rang-Rang. Ada walanca. Tangkil ring Hyang Betari. Oh, Ratu, Ratu Hyang Betari, Betaran titiang Palungguh Cokor I Ratu. Mungguing sané jagi pacang tunas titiang Palungguh Cokor I Ratu. Napi punika Sekar Kumala Sala? Mangdané prasida antuk titiang wéh ring para panjak-panjak Palungguh Cokor I Ratu. Duaning Sekar Kumala Sada punika kocap mawiguna, mahutama punika, nika sané jagi pacang tunas titiang ring anggan Palungguh Cokor I Ratu. Oh. Sampun rang atur Sri Caraga. Rasa gargita Sri Hyang Betari. Duh, aduh. Tunas lugra titiang mojah daging paketelan Palungguh Cokor. Nah, cening, cening. Yan akéto atur ceningé. Rumasa ledang, rumasa ledang kayun manirané miragi kawéntenan atur cening. Ratu. Ayo, titiang, Ratu, titiang. Apan sira gong wikanang yadnya gong wikanang bodo. Nah, cening, cening ngajak makejang déwa, melang jani ngireng buat paketelan manirané. Satwika kita. Satwika kita. Angmong kanang kaika wacika lan bandacika. Nah, né patut tureksa Déwa ajak makejang. Geng yasa, geng goda. Yasan Déwa ngardi ané madan upacara yadnya. Nak mula gedé yén to cening ngajak makejang kanggo godang né ada bakat tantu. Apanarana tulian Sekar Kumala Sada pinaka utamana sekaring tungtungin genahnya. Né, né buat patut keneh ngi déwa né. Yadin ada nyén pamineh parilaksana katekanang ané madan wicaran i déwané. To ané sing ja ada lian bakal ada ditu di Sekar Kumala Sada né nyén cening. Ayo, wabikanang laksana, wabikanang, wabikanang kepineh, wabikanang wicara. Yan dadi deh mémé kapin i déwa ajak makejang. Melah-melah i déwa malaksana. Dong awak i déwa kanti malaksana. Itu masih dong awak i déwa mapamineh, wiréh i déwa banga wiwéka, anggon nimang-nimang kén beneh, kén pelih, to patut margiang i déwa. Apan Sekar Kumala Sada ngaran, Sekar Alam Tujuh. Kumala ngaran kamu, sada ngaran nu sada. Sekar Kumala Sada pang i déwa nawang ajak makejang. Sekar sing ja ada lian tuah kembang. Kumala sing ja ada lian tunjung, sada pinaka ubat. Yén jani alih ring ilih kita, apa anggon ngubadang pamineh i déwané? Sinah sing ja ada lian ring tungtungin kayun i déwa, ditu bakal ada ubat di kayun i déwané ajak makejang. Mangkana, mangkana caraka. Nah, kéto, kéto pang i déwa dados ngajak makejang kéto cening. Angging garjita sira ring manah Hyang Ibu. Wani mangkin ledang. Pun. Palungguh Cokor Ratu. Sira Palungguh Hyang Batari nyatur désa Padalungguh ring kahyangan Désa Ngunun. Sané makawinang ledang kayun Palungguh Cokor Ratu. Duaning Ida Betara Betari sampun sida ngranjek indik karyané mriki ring Pura Manik Tirta, Désa Pakraman Manuk, Désa. Maranatha sisa, marikanang daksina, lan mari utamaning sira marikanang pascima. Ampun prasida tumedun, angawéh ikanang merta marikanang panjak sami ring jagat. Kaping ajeng sugra titiang. Ratu Betari sané malingga ring susut kelod. Suksma puniki Ratu duaning sampun sida tedun. Taler ngwéhan para panjak-panjak sami wara nugraha. Mangda kena puas sira nyuling lawan kita caraka. Inggih, inggih, Ratu, inggih, durus. Ring daksina désa. Taler buat kita pada malingga rumaksa, alam sangsing jagat pada. Sané kaping kalih, Ratu Betara Betari sané malingga-malingga punika ring Banjar Sala. Mangkana, mangkana caraka. Sapunika daging paketelan Palungguh Cokor Ratu. Wah, buat kita marikanang jagat Purwa Désa. Ada lima akan pengarang petarang marikanang kayangan jagat suang-suang anu jagat ini. Ada ngomong juru permananta. Anu wéh ikanang merta. Punika taler Ratu Betara Betari sané malingga-malingga ring Désa Pakraman Bali sakadi asapunika sampun prama ledang taler tedun mriki ngrajeg indik kawéntenan upakara yadnya Ratu. Pinaka naran atau lian? Sané mangkin ring sekalané punika mangdané pakuya. Nénten wénten tios catur désa adaté. Susut Kelod, désa adat Manuk, désa adat Sala, maka miwah désa adat Juuk Bali, mangdané prasida, prasida matunggilan sapunika. Yatna, yatna ta kita ngomong padang bisa ngomong. Sané mangkin melahang, melahang cening, melah, melahang I Déwa. Ngemong bisaman Ida Betari sapunika, sapunika baos Ida Betari. Ya, prasida ta kita. Sayukti ngomong mrikanan bisama. Wah, wah, kerta raharja, kerta caraka. Nah, yan prasida ajak makejang sagilik, saguluk, saluung-luung, sabayantaka. Padahal sakadi ipun nisampat lidi, yan nisampat lidi akatih ten wénten gunanyané. Sakéwala yan risampun sami pada maiket, kabanda antuk sané kabaos bisama, punika sané makawinang jagat druéné. Riki mangguhang sané kabaos kerta raharja sakadi asapunika, sakadi asapunika, Ratu. Ayo, apa kita ngarakan kanang bijak, kanang bijak, pada marikanang omah cepat, yo. Nah, ada buat pakidik mémé kapining cening ngajak makejang. Yén dadi panidik mémé, dosan I Déwa Nguruk Kada ngaé usak dini di jagaté. Wiréh yan I Déwa jagi pacang ngaé usak, sinah majanten I Déwa bakal nepuk usak. Kéwala yan ayu gawé I Déwa, majanten sampun I Déwa kal manggihang sané kabaos dirgahayu kalawan dirgayusa, akéto yén to cening. Apan sira malikanang parahyangan, ini Batari Dalem anglaraken sikanang ongkara sungsahan. Dah mapan yan ring sampun ring kahyangan, sampun sida, sampun matunggilan. Jani pamekasné pamineh, pamineh I Déwa. Rincikan, rincikan pamineh I Déwané to cening. Mangdané sida mangguhang sané kabaos kerta raharja jagat druéné sakadi asapunika. Oh. Oh, Satya. Durga Mahadewi Mahasaha. Inggih, Ratu suksema, Ratu suksema ring paketelan Palungguh Cokor I Déwa. Mangkin sampun majanten galang panjak-panjak Palungguh Cokor Ratu. Sané mangkin duaning sampun prasida Ratu mapica paketelan. Sapunapi pakayunan Palungguh Cokor Ratu? Durus, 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 Ratu. Sampun. Enak, enak, sabang kanda prasamu. Inggih. Oh. Tenang, tenang. Argita sira manah yang nyaman ibu pertiwi. Apa, apa, sira? Apa sampun sira canggihan?